Qhov no yog qhov phuam tua npej, tus tsiaj na, tus tsiaj xws li qaib os. Tus no na, tus no yog kuv tus niam tsev. Los pem no mas, los pem no thiaj pom koj mas. Tus niam tsev no nquag kiag na. Tej tsiaj tej os no ces tej qaib tej os no ces yeej yog nws ib leeg pub xwb. Tseem tshuav na, tseem tshuav na, cov nyob nram lub cooj nram no, ob lub cooj nram no los yeej muaj ib yam nkaus na. Leej twg xav noj, leej twg xav yuav tuaj noog tau na. Muaj muag tib si 24 xuab moos. Leej twg yuav noj tus loj tus me, tus hlob tus yau los tau, tus poj tus laus los laib. Tuaj na, pub xua na, tam sim no coob npaum no na. Kuv xav hais tias thaj tsam li peb lub hlis tom ntej no tej zaum kuv yuav vam dua no na, cov qaib os no na, nws yuav vam dua no lawm. Yuav kom coob tshaj no ntxiv na. Pab tiv tas rau kuv thiab, peb lub hlis tom ntej no ntxiv ces kuv yuav tsum pub kom thaj tsam li 200 tus 300 tus ntxiv na. Vim rau qhov tu yooj yim heev, muaj lais hav zoo heev, tau muag zoo heev. Pab kuv like kuv share, pab tiv tas kuv tus YouTube no thiab na. Kuv tus YouTube yog Keeb Kwm Hmoob yog, los yog Hmoob Keeb Kwm. Pab tiv tas na yog. Thov ua tsaug ntau ntau.